Lah loweh jalan ge so mah. Ode doge bakombang daerah siko deh son. Asa so iko kobun den ni. Tapi, lah basarang gak dinosaurus siko ni yo, ndak ado batengok pala dah. Eh, Tek. Nah, ko Tek siko, Tek. Mangapo langsuang nak nukua je mah? Takajuik den, Tek. Ni mangapo siko? Latihan lah siko mah. Apo ari gek latihan lo ang? Ah, duduak lah wak lu, Tek. Bia lo mak ceto dek ka. Ambiak tas lu. Dogen Tek, Muah, panasaran lo den deh. Muah. Cando iko mah, Tek. Di dusun ko pancoin itu ka itu nyo. Tak ado nambah. Awak nan ndak barencana lo, cando urang icak makan. Barencana ngapo? Barencana cando gin urang ko lah nyo. Babini. Biaso lah ongguak ang tu. Lopeh lah kampun kaki ang tu mah. Iyo, Tek. Tu apo tu yang basiak ambau? Pai ngantor ambau boko ti, Kang. Ha, lalai sodonyo, Tek. Ko dalam tas ko sodo. Tek basiak. Nengok, Tek. Ha, tu untuak apo lo? Untuak mayang, eh? Untuak salimuik. Kalau yang ko untuak apo lo? Iko, dalam ni surek tanah, surek umah, sertifikat sawit. Jadi, salamo dengan Isa dengan juara, debok kali. Ha. Ha, nembok dia. Ko apo lo dia? Ko, buek lemu urang antau di Tek. Jadi tu teden mbok LKS ko. Ha. Sok lemu urang ngetek ko kan. Tontu dek den pai ngantor mbok lemu nyo, tapi nak itu mukasuik urang di dah. Ah, konang dek den kini, Tek. Kenapo? Lah, isen tugas den. Nunggu konang den ngojol ni. Omo Tek nolong den ngojol ni. Ndak ah, sabanyak tu kojo ni kobun, ah, mambuek tugas ang tu lo kojo ni. Iyo nah. Tolong lah, Tek. Ndak, ndak bisa, ndak bisa dah. Banyak ujur. Tolong lah, Tek. Pai ngantau den sulik ha. Lamo Tek wak tak suah. Ndak Tek omo Tek nolong den untuak terakhir kali ko. Pancaro lo nyo, Miang. Ti iyo lo ti yo, tabilo-bilo wak kan basuah agaknyo. Yo, kalau itu nyo ang yo, den tolong lah ang. Dek iko yang terakhir bagai wak basuah kan. Den tolong lah ang sakali ko. Iyo, elok, elok. Kalau ndak inyo tu talang elok tu sunting-sunting. Kalau ndak tu inyo dia den tolong. Den banyak mek cincong leh. Ko buku je pena buka main pek. Nah, kita nak takut. usuakan. Banyak pitih den. Ha, den bolian tek hadiah. Den bolian tek baju, den bolian tek daster baru. Kok ndak itu tu den tolong suak maisi. Sudah tu den bolian tek suak skincare kan. Nanti bakarek juo mantel kan. Itu pek laku suak deh. Aponyo? Ndak ado dah, Tek. Udah dah, pangantau den suak kan. Nyak iti den baliak suak. Ya, apo ti Ang Kiil? Jak tadi maleh, ndak ado bakasonang diam, urang pokok surang dek ko. Toleng ojo nak ka buliang deh. Yo, yo ndak lah, Tek. Sadokoh ni kan. Nah, lah sudah tugas Andi. Onton ka guru Andi copek muah. Tu suak iyo kalau mantau tu suak lelok dan tau urang ni muah. Mantap, yo elok, Tek. Makasih banyak, Tek. Lah sudah lo, tibo kan tugas tema den saiko. Sudah kumpul ka guru den kan. Hah? Tema, eh? Iyo, tema. Buku yang Tek kojon tu, tema tu deh. Tema apo caro lo? Ndak pandai ang maco, rai, cubo tengok dek ang ko. Ha, apo bahaso Arab ka Tek ambiak? Jaleh tema tu ka sininyo. Yo lucu. Ko je, ha. Ha. Tek. Tema tu ka sini. Apo dek ka den, yo lo ang bongi jolek, ang magi buku ko dek ka den tako nilai den kapiak tas Andi tako. Ha, tak musun buku ang ko sodo ka dalam tas ang ko deh, barang-barang tu deh, ha. Musun do deh. Buek agiah ka den ka. Mat ka Joni. Yalah. Entek. Ka kode den nyopik tugas nan dek Tek? Di onton ka di kuma angkan ka ah. Cak tak pengantau yang cak lencak di dusun kalau ka juang deh. Tapi